Кӑҫал юсама палӑртнӑ нумай хваттерлӗ ҫуртсенче тепӗр 4 кунтан ӗҫсене вӗҫлемелле. Тӗллеве 24 подряд организацийӗ умне Шупашкар администрацийӗ лартнӑ. Подряд организацийӗсенче тӑрӑшакансем халӗ ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Шутлӑ кунсем юлнӑран кашни сехетпе туллин усӑ кураҫҫӗ. Мӗнле юсав ӗҫӗсем туса ирттернине хула администрацине вӗсен сентябрӗн 20-мӗшӗччен пӗлтермелле-ҫке-ха. Шупашкарти ҫурт-йӗр фончӗн управленийӗн директорӗ Олимпиада Епифанова пӗлтернӗ тӑрӑх, ӗҫ калӑпӑшӗ самаях пысӑк. Хальлӗхе ҫуртсен 42 процентне ҫеҫ юсанӑ. Подрядчиксем малтан палӑртнӑ графикран юлса пыраҫҫӗ. Сӑлтавӗ – ӑмӑр ҫанталӑк. Ҫумӑр тӑтӑшах ҫуса тӑнипе строительсем чылай ҫурт тӑррине юсайман. Рабочисем хваттер хуҫисене те айӑплаҫҫӗ. Хайхисем ют ҫынсене килӗсене кӗртме шикленеҫҫӗ имӗш. Йывӑрлӑхсем сахал мар. Апла пулин те ӗҫсене палӑртнӑ вӑхӑт тӗлне вӗҫлемелле. Аса илтеретӗп, кӑҫал Шупашкарта нумай хваттерлӗ 56 ҫурта тӗпрен юсамалла. Тӗллеве пурнӑҫлама 150 миллион тенкӗ уйӑрнӑ.